ma non so ora cercare di Frau Jessica di una scuola un collega di me e classe 3, 4 e 5 da base con i sacchi mi appone turco di mi mucce non su man e 4 mucce non para mi tras non sto molto excited per quel progetto che non e letterlijk turco di una man di 17 non comincia a planta tur mucce di classe a haia un mata non ti un bacchi non a haia di mi con la macchia di decorare sacchi tur a haia un number e la vado registrata in script e non quattro sotto verzorg e mata pa a ora che non. Da suppos che dopo il tempo non smesso haia e prodotto non di e mata non che non. Mucce non ti in differente nivel e non ti traga assi na buona tempo che para mim parecer nota tur costa buki buki e também bom mestre de sora riba outro nível não e assim na nanta assim é mais quando andi bampone den tain de escura qual também tão hobby importante me tá ganha e não bota wak desse ori nanta bem riba outro nível cuta algo outro com nota solamente buki e nanta assim é de jeta também tá é mais smack den class me tá me tem mata nanta me tá wak e era três vida. Nós temos seis classes que participaram em projeto, com a classe 3, 4 e 5. No ano passado, nós tivemos contato via Jocelyn Cruz. Então, ela contactou a escola para se nós estamos interessados para começar com o projeto de Grooms. Ela vai com o nosso cabeçante, com a Jacinta Semeler. Então, assim é a escola a começar com o projeto. A nós temos um projeto sumamente leuk, pas sobre ku eta tai en tambe de un deseo ku nos colting pa bai traha arriba un greenhouse pa nos col. De Santa Rosa un rol hopi importante pa nos, pa sobre ora ku nos haia e kids nang, nos bai just try out. Anto hopi mata a muri, na bai malo. Anto nos haia fe Santa Rosa ori un presentacion, camina ku nanga, nan tambe haia kids junto ku nos. Nang a planta e claro nang ta experto dus nang mata nang a cresce tremendamente bom dus den a presentacion ku nang hase pa nos col nang a mostra nos e dos and don'ts di e plantamento di mata nang aqui.